Belai no khatung khaja wnglaijak, medal manwi phaikha, certificate manwi phaikha Tripura hasteni thwngkwrwngrok. 17 GFI Junior National Grappling Championship, Grappling Association of J&K. Medal manwi phaikha tei certificate manwi phaikha khoroktham. Khumulwng judo thwngnairok belai kheno khatung khaja wnglaijak, Jammu and Kashmir o thangwi thwngwi laikha. Gymnasium Hall, Jammu University, J&K o thangnai November 24 tei 26 o salnwi romwi batalaimung wngmani aro certificate manwi phaima bai belai kheno khatung khaja wnglaijak. Nainaidi chini mangpili o. Jammu Kashmir o thangwi thwngwi o, Jammu Kashmir o Junior National Championship khelangmani Grappling National Championship, aro jaga o mangnwi makha bronze medal tei masa makha duita, bo khe silver makha duita, bini mung khe Junior Debbarma, tei mangnwi bronze manai ni hwnkha hwnkhe Tripal bai Jeet Debbarma. Ang tongo logi o, borokni coach wngwi tei manager tongo Ashish Debbarma. Khorok bwswk thanglaimani norok? Chwng to coach manager wngwi tongo mangnwi, hwnkhe tei thangnai maktham thangmani. Tinjon thangmani bisingwi tinjon no Tinjon no mankha. Medal mabukha ta. Wai bwswk omo hai khe phatar hao thangwi norok omo hai khe manwi phaikha? Tabuk da puila thang? Puila ya, chwng teibo swkang rogo thangjak. Bosor brum brum no chwng thango. Thani bosoro bo masa aphuru khe masa mabukha, girls aphuru. Hwnkhe taklai khe boys mang thango, boys mang mabukha ta. Bwskang rogo bahai uansukmung tong, teisa thangwi tei abo hai thangwi. Chwng to bwskang rogo kaham uansuk tongo, teibo thangnani hinwi, teibo result kaham khaina bagwi. Tabuk silver, bronze mankha hwnkhe bwskango teibo gold mana bagwi, teibo kaham result khaina bagwi uansuk tongo. Omo thangma khe nijini rang bai de thangkha na TTAADC ni haphang twi de thang, bahai khe thangjak thang? Mo to tabuk to chwng chini nijini rang bai no thangmani. Nijini rang bai no? Nijini rang bai no thangmani chwng. Kunu sorkar theke kunu help rok da man thanani phainani? Agi rogo to mankha, haiphano tabuk omo simi maya ta. O maya. Agi to mankha, agi chwng borok bang rohor ta. Takha nijini bai ma thangkha. Tabuk omo. Thwngmung hwnkhe bo bahai, bo bahai aro thwng hwnkha hwnkhe abo tabuk romdi chwng agi solai mai thwngma hai chwrai phuru rogo, eko lok tongo, chok tongo, jemon wrestling rogo lok rok rwmani, hwnkhe chok rok rwmani omo hai tongo ta. O yak phano borok jodi harmani ya khe kebo rwya hwnkhe je opposite partner yak phano swbai mano, omtwi hai tongo ta. Tobo omo hai khe swbai ya, bo cylinder rwkha hwnkhe yakarwi rwo ta, referee rok tongo, yak rwui. Omo hai ta. O khela thwngni bumung khe tamo khe? Omo khai grappling hwno. Biyang biyang thai jaga rokni tong a jaga bo? Omo all India participant. All India. Jesa India o state tong joto no. Tabuk romdi Haryana, Punjab, Delhi, joto state no tongo oro. Norok oro Khumulwng ni hai simi thang ta? Chwng Khumulwng joto center ni no.